Welcome to Rohingya English class, lesson number 51. North, south, east, west, west, west. Go straight on. Walk around. Turn right. Turn left. Go to the door. Go past the queue. Over there. Between. Opposite. In front of. Behind. Next to. Near. He is far away from here. Sit down. Stand up. Come to me. Go back. Jump. Welcome to Rohingya English Club, lesson number 51. North, south, east, west, west, west. Go straight on. Walk around. Turn right. Turn left. Go to the door. Go past the queue. Over there. Between. Opposite. In front of. Behind. Next to. Near. He is far away from here. Sit down. Stand up. Come to me. Go back. Jump. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hé, yar agottí de asé añár cágird fuainde zin ekting gorí deháiye, ehón de asé zará niki hín no buzedde asé, hín ítarallá bóli de asé, eçé lekár mazé dehái dir. Foila cúrur mazé de asé direction hoiyére DIRECTION. Direction, direction mani dik, fosím mikká né, fub mikká né, uttor mikká né, doin mikká, mani híyanoré buzáite sailé ibáre ki bóli hoó? Direction bóli hoó. Zeéndilla niki north, north mani óilde uttor, south, south mani óilde doin, baade asé west, sorry, west, west mani óilde fosím, east, east mani óilde fuk. Tóile eçé fuainde de asé, foila north hoi deháiye, south hoi deháiye, west hoi deháiye, east hoi deháiye, ehón baade buzí faijjó. Baade asé eçé uottún north west, nisottú asé south west, ba denda hottí asé north east, banda hottí asé south east. Hín de asé ói oinor kuna, mani de asé mone goró, uttor loiyóre, fosím loiyóre, mazé, mani uttor de fosímor mazér kuna zibá táke híbare, baade de asé doin loiyóre, baade fuk loiyóre zibá táke híbare, héndilla ói hon, sairgán dik hoi baade, mani de asé fuk, fosím, uttor, doin hoi baade mazé mazé eggúa kuna kuna báñge de, ei híbare onorá buzí faribá. Foila cúrur mazé thík gorá foribó ki hén hoilé, uttororé de doinoré thík gorá foribó. Baade de asé fuk fosím thík gorá foribó. Tarfore ó kuna kuna neille de híinoré thík gorí faribá. Tóile north, south, west, east. West mani fosim, east mani fuk, north mani uttor, south mani doin. Tar baade óilde hítara hoiyé dé, mani iín dase vocabulary word or mani ókkol onora zani faribá. Ki hoilé turn right, mani óilde dendikka firon. Turn left, bandikka firon. Go straight on, muúmikka zon. Mani uzu muúmikka zonore, uzu muúmikka zonore ki buli hoó? Go straight on. Walk around, mani ke ate face gura guri gorana, befura, enguri guri guri on, gure dibare ki buli hoó? Walk around, añçi añçi ore ke fakka dibare hoó de. Baade asé go to, go to the door, dorozar ikká zo, go to your father, tuáñr bafor eçe zo, go to school, school one naki no? Tóile hono mikká za foribó de gile baade ki asé? Go past the queue, hén hoiyé fuainde. Mani lain no are de asé farai felo. Uggúa héçe uggúa fuainde lain gorí tíaiyé, lain híbare farai felo. Zodi rastare farar zodi gile, go past the street, go past the road. Mani dar baade road or nam dile road ze jinisor nam do híyan bonibo. Baade asé over there, over there mani uán maze. Over here mani yíat, over there mani uát. Here uggúa no di, here óilde H E R E, here, T uán no tákibo. There mani uát. Over there, uát, ódode. Baade óilde between, duiyán jinisor maze. Hono ekkán jinis duiyán jinisor maze dekile between, opposite, opposite mani tuáñr ulda side or maze. Tuñí mone goró tuáñr mukámukí arekzon táki dibare ki buli hoó? Opposite. Mukámukí, ekzonor mukámukí arekzon, opposite. Baade asé in front of, in front of mani muúntun, in front of mani muúntun, behind, híbare behind ene hoó, behind mani óilde fisóttun, tuáñr fisóttun. Baade next to, next to mani dháke, near mani yó dháke, next to mani eggúa arekkán loiyóre lagaiya, híyan hoitó saádiri. Next to dháke, lagaiya, bazaiya, near dháke. Allah saábale de asé, añára ehón tinnúa conversation saiyum, ódode direction or babote. Toi onora leká ekká cúñço óileyó de asé, diyan dóriyóre saá foribó. Conversation one, mani hotábattára ariya. Tóile A loiyóre B loiyóre hotá hoór, A ye fusár loibó de, mani zaga hoçé, hon zaga, íba, A ttu ekkán zagar mazé za forer, public library mazé za forer, tóile B ye siní buli tháariyóre B ttu fusár loddiya, A de B r mazé hotábattára solibó de hín. A ye sual goríbo hámica, B ye juab dibó. Mani manúic ekzonor nam A, ar ekzonor nam B dóro na. Tóile, where is the public library, please? Public library gán hoçé? A ye fusár loiyé diya B ttún. Tóile B ye hoódde, it is in Board Street, near the town hall. Tóile yián Board Street hoóde ekkán rastar nam, yián Board Street or mazé near the town hall mani óilde town hall or dháke. Town or mazé ekkán hall asé, town hall hoiyóre yiánor dháke. Tóile public library mani de asé kitafor duan, ze kitab bade otóba de asé héçe zaiyóre manúic zon fori goi fare. Library hoóde, public library hoóde tuáñttu ziyán fora forer héçe zaiyóre tuñí ki gorí faribá, registration goríyóre fori, mani fori fori faribá, mana kitab loi aní no faribá, mani kitab báraiyó de tái tái. Tóile kitab héçe tákiyóre tuáñttu zibá mone hoó íba fori faribá, híndilla jinisore library hoó otóba kitafor duanoré hoó. Tóile A ye fusár lodde, how do I get there? Aññí héçe keéngoríyóre zai faijjúm? Tóile B ye juab dedde, well, you could walk, tuñí de asé áñçiyóre zai faribá. But it's better to take bus number 14. Aró bála óibo de tuñí 14 nomboror bas loiyóre zailé. It will take you straight there. Tuáñre de asé yiáne uzu héçe loi zaibói. Uzu hoiyóre ekkán añára Rohingya hotár mazé hoói de yiánoré ki buli hoó? Straight. Tóile ettú yá cúkuriya gorá no forer B r, kiyá B ye dahái diyé de zaga híyanolla, A ye hoódde, thanks a lot, beci cúkuriya. Conversation two, dui nomboror hotábattára A de B r mazé. A ye hoódde, excuse me, excuse me hoóde honó uggúa manúic oinno mikká sai táikke né ki tuñí ibáre tuáñr ikká saá gorabor, mane tuáñr ikká saibálla hoór, tóile keéngoríyóre dhahaibá, Englishor mazé, excuse me, tuáñr ikká motuwajju goijjó. Could you tell me where the AA cinema is, please? Where the AA cinema is, please? A ye sinema gán hoçé more ekká hoi faribá né? B ye hoódde, let me see, ekká soóm, báfi soóm. Oh yes, ó monot, mani de asé monot uiththé. Of course, hoiyúm aññí tuáñre. Tóile I know, I know mani, I know it, I know mani aññí siní. It is in Lincoln Square. Yián de asé Lincoln Square, ekkán zagar nam. Tóile Lincoln Square hoóde Chicagor ekkán zagar nam, Amerikar. Yián de asé Lincoln Square or mazé sinema íba. Tóile opposite the Asia Hotel, Asia Hotelor uldha saitor mazé, opposite hoóde uldha saitoré hoóde. Is that near here? Yián yáttun dur, dháke né fusár lodde. Yián yiánottún ze zagar mazé manúic tíyai asé, yiánottún dháke né fusár loile, is that near here? Yiánottún ei zaga yián dháke né? B ye zuab dedde, oh yes, ói, ói, it's just a few minutes' walk, bana hoek minit áñça foré de. But, sorry, turn left at the traffic lights and you will see it. Tuñí de asé traffic light or yián mazé zaiyóre bandhikká firiba, baade de asé tuñí jinis yián dekíba, mani Lin Square yián dekíba, ér bútore ki asé? Sinema hoódde yián asé, sinema mani video room ore. Baade A ye fusár lodde, A ye fusár lodde no, A ye cúkuriya gorédde, thank you very much, bicí bicí cúkuriya. Conversation 3. Conversation 3 mazé de, excuse me, please, could you tell me where the speedy car hire office is? Mani speedy car ó bicí sole de hodún car asé, ín bára, mani zibbat de diri. E ín zibbat, car ín bára de de duan ín hoçé hoi faro né? Hire mani óilde bára don. Tóile ó speedy car bára de de office yián hoçé hoi faro né? Hén hoiyér ar B ye zuab dedde, I'm sorry, I have no idea. Sorry, añáttu honó idea nái, yiánor babote yián hoçé hoi no fari aññí. Tóile I think, I think mani añáttu lagedde, I think it's somewhere off City Avenue. Tóile City Avenue. Tóile yián de asé City Avenue, City, mani de asé ate face óibo, ya City Avenue rastar nam. Tóile yián City Avenue r dháke bazare honó mikká tákibo. Do you know where that is? Tuñí yián hoçé zano né? Tóile B ye zuab dedde, I'm afraid. Afraid mani óilde ene dhor laganor mani, kintu yián mazé maf saádde, aññí tottú maf sai, hén hoódde. I don't, mani I don't, mani I don't know ri, aññí no zani. I'd never been here before. Aññí de asé eçé age no aiyí, étolla tuáñre hoi no fari, duwa jinis yián hoçé hoi no fari de. Tóile conversation 1, conversation 2, conversation 3, duníwa de asé onora ki gorí félaiba? Yad gorí félaiba, kintu sai sai lekí félaiba. Toi incállah de asé faida dibo. Ar aró muúmikká de asé direction or babote keéngorí óre onora direction diba, mani keéngorí fusár loiba, zaga hoçé hín aró diya zaibo muúmikká incállah. Toi ibá óilde first, mani de asé ibá foila uwa, baade aste aste aññí diyum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.